siin Pilistveres teerulu hoolduses tuleb kevadit üsna palju tegeleda ka libeduse tõrjega. Aga kui käed teevad tööd, siis meil on vaba ja on aega ka oma mõtteradu korrastada, et praeguste valimiste võistupakkumiste keskel kõikide lubaduste virvaris ka ise libedale teele ei läheks. Juba käimasolevate riigikogu valimistega seoses taban ennast mõttelt, et ehk peaks ka kõikide valimisreklaamide ja valimisdebattide algus ja lõppu panema selle meile kõigile tuntud kohustusliku finantsteenuse teate, et tegemist on finantskokkuleppega. Antakse küll palju erinevaid lubadusi, aga üsna vähe tahetakse kõneleda sellest, et mida siis järgmise 4 aasta jooksul tegemata jäetakse, kui nende lubaduste täitmiseks tuleb ju millegi teise arvelt raha võtta. Viimselt on riigikogu valimised siiski väärtusvalimised ja kõikide ilusate lubaduste juures tasub mõelda, et millistest väärtustest lähtuvalt me järgmine 4 aastat Eesti riiki ehitame selle riigikoguga, kes nüüd kokku tuleb. Head inimesed, nendel valimistel on võimalik teha selge väärtuslik valik rahvusliku konservatiivse ilmavaate toetuseks. Leia oma ringkonnas üles Isamaa kandidaat ja toeta Isamaad.